Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene ĩũlũ wa kũselesya kũlekya ilovia kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ. Aiweta kĩĩ nĩkĩtumĩte maũthũkũmi ma kaũntĩ matambaĩka. Aineenea mathikonĩ ma kansala ũthyũmũĩe wĩa Gideon Nthĩw'a kũya Kangonde nĩ Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwangangi nĩwaweta kana yu nĩ myei ĩna silikalĩ ĩte na mbesa kuma kĩnandũnĩ, kĩndũ kĩla kĩtiĩte masivitalĩ mate na ndawa na athũkũmi kũlea kwĩva. Aitũla mũtĩ ambunge kũlea kũsukumĩĩa mawendi ma ene nthĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Silikalĩ sya kaũntĩ nĩsiendee na ĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kumana na kũselew'a kwa ilovia kuma kwĩ silikalĩ nene kwa ĩvinda ya myei ĩna yuyu. Yu tũendete mwei wa kana, kaũntĩ syĩ 47 itakwata even a single cent from the national government. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, easya ũndũ ũũ ta ũkwamĩtye maũndũ kĩvathũkany'o mevo ma ũiiti na mĩsaala ya athũkũmi kaũntĩnĩ. Oyu, I'm aware, tũendete kyumwa kya kelĩ ona masivitalĩ maitũ mate na ndawa. In the last 4 months, kwĩ counties itaaĩva ona athũkũmi masyo. Mwangangi nĩwatũla mũtĩ ambunge ma mbunge ya katĩ kwa kũema ũsukumĩĩa kũtũmwa kwa mbesa ithi. We have people we sent to where those things should be discussed and resolved. Na yu mwoka kũũ kwĩ ene nthĩ, vekwe, vekwe, naku ndũkwasya ĩ, ũkw'a mbesa nikwamĩte tiya siyaaũka. Tuongeze hiyo, nĩ kana wĩsĩthĩa mwene nthĩ ũũ nĩwamanya where the truth is. O na ũu wĩ o vo, Mwangangi nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ta ĩkũĩkĩĩthya malelũ nĩmatemwa, kũu ayĩsũva ene nthĩ kwosa kula nĩ kana kũsakũa ũtongoi mwaĩlu. I know the biggest challenge ti vaa Masinga, ti Mwala, ti Yatta, twĩna mathĩna wa malelũ. But what we have done is, vaumiwe card sya mauta kĩla ward syĩ 40. Ve kĩla ward yĩimbwe na card yayo ya mauta na matinga mekũka. Tafadhali tũũsisye ene nthĩ aa nĩ kana malelũ ala priority, ala ene nthĩ meũmathĩnĩa. Wĩsethĩa nĩtwo twamanenga priority, wĩsethĩa andũ maitũ nĩmatetheka. Let us do voter registration. It's very important. Nĩ kenda mũndũ ũla ũte ũthũkũma, that is your single most weapon. Let's register as much as possible. Kĩla ngũkwĩa commissioner, vena trade. Ne trade ĩĩ nĩ kali. Ĩyo wa Malawi wĩnũkie one term. E mũsyĩ yu, ona ndanamba wa Dover. Senegal nyumbani. Na iko wengi. So hiyo namna hii, hata hapa, hata hapa hii, hata hii, hapa, hapa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.